a najprisebniji je bio Miletić Štoper i Đogatović je po drugi put bio savladan. Evo prilike za Miletića, gol 1-1. 1-1. Man får de brug for, jo. Mumin får ikke ramt på den, og der bliver udlignet netop, som vi tager og talte om, hvad det er faktisk. Tošić. I 1-1! Miletić 1-1! Kakav skok beka Partizana! Partizana, gol je postigao Nemanja Miletić.